Bankada Fretilin kestiona Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun ne'ebé fó pose ba kargu xefia hamutuk ema na'in 100 resin. Liuhusi intervensaun iha plenária tersa-feira ne'e, deputadu bankada Fretilin, Florentino Ximenes Sinarai, hato'o lamentasaun no sente triste, tanba funsionáriu iha ministériu refere barak liu ona, maibé kontinua fó pose ba kargu xefia hamutuk ema 142. Dia 7 horibainrua, ha'u hatete baibain dehan, IMSS Ministériu Solidariedade mosu tan fenómenu di'ak ida. Mak ministériu ida-ne'e fó pose ba kargu xefia hamutuk 140 pessoas, vise-ministru, husu nia esplikasaun. Ho funsionáriu totál territóriu IMSS ne'e iha de'it 518 pessoas, señór vise-ministru. Kargu xefia ne'e atu lidera manduku ka vise-ministru. Ha'u triste tebes. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun Verónica das Dores informa, kargu xefia sira ne'ebé simu pose ne'e preenxe vaga mamuk koordenadór ba kada postu administrativu no munisípiu sira, inklui RAEOA. No husi totál emposadu 142 ne'e, xefe foun iha na'in 89, no ré kontinua konfiansa hamutuk na'in 54. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.